السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا غادي نحاولوا في هذا الفيديو إن شاء الله نجاوبوا على الامتحان الجهوي الموحد، الامتحانات البكالوريا اللي هو خاص بالدورة العادية سنة 2018، دورة يونيو 2018. وبطبيعة الحال هذا الامتحان كان هو خاص ب شعبة علوم الاقتصاد والتسيير، وبالنسبة للعلوم الإنسانية وعلوم الجريبية وعلوم الرياضية إلى غيرها من الشعب والمسالك. إذا بطبيعة الحال هذا الامتحان هو خاص بجهة ديال مراكش اسفي، اللي المحور ديالو كان تيهضر على بيان سور هاد لو تكست اللي عندنا هنايا او ديجا اللي فيه رحمة لا فام دو فابريكون دي شاري و بيان هادشي كل هو بيان سور غير غادي نشوف هادشي هذا غادي نتفكر بانه تيهضر ليا على لا بواط ا ميرفي. الوغ فواسي بيان سور قبل ما نبداو اي حاجه ضروري على التلميذ انه يقرا هاد ليكستري ويقراه مزيان. علاش؟ حيت انطلاقا من هاد ليكستري غادي يعرف شنو هو لوفر، غادي يعرف شنو هو لوتور، غادي يعرف لو جونغ ليتيراتور سيكل اكسيتيرا، غادي يعرف شنو هو لا سيتوياسيون دو باساج اللي غادي تكون عنده، يعني شنو هما الاحداث اللي كانوا قبل من هاد ليكستري، الاحداث اللي غادي يجيو من بعدو. الوغ بليزيور شوز انطلاقا من هاد ليكستري. الوغ لا ليكتور ديال هاد ليكستري ماشي ماشي الهدف منها هو القراءة في حد ذاتها، وانما هو التوقع في هاد لي سيكونس ديال هاد لوفر اللي غادي يكون هو المحور ديال هاد ليكزامان ان شاء الله. بيان سور يعني من بعد ما حاولنا نقراو هاد ليكستري اللي عندنا هنايا غادي نحاولوا نمشيو ليتود دو تكست. بيان سور كنعرفوا بانه دي بوين تكون على ليتود دو تكست، يعني دراسه ديال هاد ليكستري ومعاه كاع داكشي كامل. ابخي غادي نمشيو غادي يكون عندنا لا بارتي الثانيه اللي فيها 10 نقاط اخرى ديال لا برودكسيون ايكريت. الوغ في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا غير على لا بروميير بارتي اللي هي ديال ليتود دو تكست، وابخي ان شاء الله في دوطخ فيديو غادي نشوفوا كيفاش غادي نجاوبوا على la production de l'écrit. Alors, on va commencer par recopier et compléter le tableau suivant. Alors, اللي هو عندنا هاد الجدول هذا غادي نحاولوا نقلوه ونعمروا بيان سور هاد النقط هادو نحاولوا ما نضيعوهمش نهائيا، لانهم تيتعاودوا لينا في كاع. فهذا يعني فاش كنهضروا على لوفر غادي خصنا نعرف لوفر، نعرف لوتور، نعرف لو جونغ ليتيراتور، نعرف السيكل دو بوبليكاسيون يعني لا دات دو باريسيون، يعني اي حاجه متعلقه ليا بعدو. وبيان سور هادشي هذا راه تنضبطوه في كل اوفر بوحدو. الوغ لو تيتر دو لوفر بيان سور d'où est-il extrait ce texte. Et bien sûr هذا معروفة اللي هي ديال la boîte à merveille. Alors اللي هي la boîte à merveille. D'accord. Alors هنا la boîte. Alors déjà la boîte à merveille. D'accord. Alors la boîte à merveille, le nom et le prénom de l'auteur معروف اللي هو أحمد الصفراوي. D'accord. Alors, le genre littéraire de l'œuvre, c'est un roman autobiographique. Alors, c'est un roman autobiographique. Oui. Le siècle de publication, شنو هو؟ siècle de publication معروف اللي هو le 20e siècle. alors اللي هو القرن العشرين، القرن العشرين اللي هو 20e. on va écrire 20e siècle. d'accord. alors déjà عندنا هادو كلهما فهاد c'est bon. alors on va passer à la deuxième question. alors parmi 6 œuvres, une n'est pas écrite par l'auteur du texte ci-dessus, laquelle يعني من بين 3 ديال الكتب واحد فيهم اللي ما مكتوبش ديال احمد الصفراوي. الوغ بيان سور هاد لا كيسيون حتى هي داخله ليا في التحضير ديالي لهاد لوتور، يعني فاش غادي نعرف معلومات على لوتور، يعني لا دات ديال لا نيسونس، يعني لما مات، يعني شنو هو الكتب ديالو. هنا كيعرف
بيعرف انه الهدف عندنا من هذا الاكزرسيس هو بيعرف واش انا كنطلع على البيوغرافي ديال هاد لوتور. بيان سور الا مشينا شابلي دومبر عندنا ميزيرابل عندنا لا ميزون دو سيرفيتود، بيان سور تنعرف بانه لي ميزيرابل هي اللي ما كايناش معهم. الوغ اون فا شوازيغ لي ميزيرابل. داكور، الوغ هادي هي اللي غادي نديروها لي ميزيرابل. داكور، c'est bon. Alors, on passe à la question B. Recopie la bonne réponse. Alors, lequel de ces événements se produit avant ce texte? Il y a ثلاثة ديال الأحداث. شنو هما في نظركم شنو هو ليفينمون اللي كان قبل افون، يعني قبل هذا التكست؟ شنو هو الهدف عندي من هذا الاكزرسيس؟ الهدف عندي من هذا الاكزرسيس هو نعرف لا سيتوياسيون دو باساج. يعني بيان سور هذا ليكستري اللي عندي هنايا اشنو اللي كان قبل منه؟ واش لالا زبيدة سون فيس روند فيزيت على العائشة؟ Est-ce que Driss le Tigneux apporte à la mère du narrateur personnage la lampe à pétrole? Wesh un repas est organisé au profit des mendiants aveugles. Bien sûr, il a قرينا le texte مزيان غادي نعرف بأنه الحدث اللي كان قبل منه هو Driss le Tigneux apporte à la mère du narrateur personnage la lampe à pétrole. Voilà. Alors هكا كنشوفو أنه راه غادي كنجمعو نقيطات بواحد الطريقة اللي هي بسيطة. Alors, bien sûr, retenez la bonne réponse sur votre copie. يعني غادي نكتب هنايا la réponse اللي هي صحيحة. Alors 3. En vos référents au texte, vous mettez vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes après les avoir recopiées. Alors غادي نحاولو نقراو هاد نشوفو هاد les affirmations اللي عندي انا هنايا. Alors on dit l'affirmation A. Ayant entendu ces cris, les femmes viennent aider Rahma. Alors est-ce que c'est vrai ou bien faux? Alors tout le monde prenait soin du narrateur personnage de Sidi Mohamed. Alors bien sûr, là j'ai le texte. شنو هي l'affirmation bien شنو هي la phrase اللي غادي تكون عندي هنايا correct. Alors bien sûr, ayant entendu ces cris, les femmes viennent aider Rahma. Alors il y a l'affirmation numéro ou bien la lettre A. Oui, c'est bon. Alors, justifie chacune de vos réponses par justifie la bonne réponse. Ce n'est la justification, il y a. Alors هنا غادي نكتبو اش vrai. d'accord هنايا vrai. alors pourquoi هنايا غادي نديرو ليها vrai. alors بلاتي نعاودو نديرو واحد المسألة هنايا ندي سيليكسيونيو هادو. alors باش نديرو هنايا vrai. d'accord alors هنايا vrai. pourquoi alors هنايا غادي نحاولو نشوفو هاد la justification. pourquoi la réponse est juste. alors إلا رجعنا le texte غادي نجي ونلقى هنايا plusieurs justifications. La première affirmation, bien sûr, elle est vraie. Alors, من بيناتهم نقولوا voilà, tout est mis. Voilà, nous pouvons peut-être te venir en aide. Alors déjà la phrase. d'accord. عندي واحدة أخرى اللي هي toutes les femmes entourèrent رحمة la malheureuse. كاينة عندي d'autres. نشوفو واحدة أخرى. voilà. les femmes avaient interrompu leur besoin. alors déjà les trois affirmations كلهما ce sont des justifications. alors انا بالنسبه لي واش غادي نجي ناخذهم نكتبهم بثلاثه؟ لا، ولكن il me suffit باش انه ناخذ غير وحده فيهم وغادي تعتبر لي انها صحيحه. alors سواء هاد الاولى. alors نمشيو نديرو كوبي الثانيه. alors بونزون قلنا ma mère voilà nous pouvons peut-être en aide حتى هي ناخذوها هي الثالثه. ناخدو الرابعة الثالثة la justification الثالثة قلنا هي toutes les femmes voilà
entourèrent Rahma. Alors, déjà, c'est une justification. D'accord? Alors, monsieur Droka, l'affirmation B. Tout le monde, prenez soin du narrateur personnage Sidi Mohamed. Alors, est-ce que c'est vrai ou bien faux? Alors, bien sûr, il aime China, c'est faux. Alors, déjà, c'est faux. باش عرفنا انه غلطة. إلا رجعنا لواحد لا جوستيفيكاسيون عندي هنايا، alors غادي نلقى انه غادي يقول لي que personne ne s'occupe de moi. Voilà, personne ne s'occupait de moi. D'accord? alors هادي غنجي ليها كوبي ونحطها معايا فاش فهاد لا جوستيفيكاسيون ديال هاد la deuxième affirmation. Alors voilà, c'est une justification. Alors, déjà, on a terminé par la troisième question. Quatrième question. Cesse de pleurer, tu nous déchires le cœur. Alors, que remplace chacun des deux pronoms? Non, les pronoms, on a le pronom sujet, les wa, pronom personnel sujet, les wa, nous, on a le pronom complément, les wa, tu, on a le pronom complément, les wa, nous. Alors, tu, je connais le béaoud liya, tu, je connais le béaoud liya, nous. Alors, bien sûr, هنا إلا رجعنا لهاد الفراس غادي نلقى أنه كيهضر لي على tu. Il parle à رحمة، وهنايا غادي نشوفو nous. شكون اللي كان تيهضر هنايا؟ كانوا تيهضرو les femmes. Alors, déjà, alors هنايا إلا مشينا غادي نلقاو que le nous, bien le tu, tu, c'est, ce sont les, bien Rahma, d'accord, et le nous, c'est, bien sont les femmes, d'accord. وهكا غادي نكونو جاوبنا على هنا وربحنا واحد نصيص ديال النقط. Alors, la cinquième question, trouvez dans le texte une phrase qui montre le changement d'attitude de la mère du narrateur personnage vis-à-vis de Rahma suite à la disparition de Zineb. Alors, déjà, faites la phrase, faites alors déjà, faites la cinquième question, trouvez dans le texte une phrase qui montre le changement d'attitude de la mère. Il y a l'attitude de la mère du narrateur personnage, le narrateur personnage, Sidi Mohamed, vis-à-vis de Rahma suite à la disparition de Zineb. Alors bien sûr, il رجعنا le texte غادي نلقى انه من بين هاد les phrases نلقاو جوج ديال les phrases. شنو هي la première phrase اللي غادي نخدمو عليها؟ إما نقولو ma mère oublia que Rahma n'était qu'une polieuse, bien qu'une poieuse, une mendiante d'entre les mendiants. ولا غادي نلقى حتى la phrase الأخرى اللي هي tout ému, elle se précipita au premier étage en criant. Alors هنا إلا رجعنا لهاد الفراس غادي نمشي نشوفها. Voilà. Ma mère oublia tel. Alors, soit je vais accepter la phrase. D'accord? Voilà. Ou bien, je vais accepter la phrase Daniel et Gnaya. Tout ému. Tout ému. Voilà, tout ému. Voilà, tout ému en criant. Alors là, elle a la deuxième phrase. C'est bon? Voilà. Alors, on va passer à la sixième question. Je pleurais pour bien d'autres raisons. D'abord, je pleurais pour faire comme tout le monde. Il me semblait que la bienséance
l'exiger. Je pleurais aussi parce que ma mère pleurait. Alors, quelle est la question? Faites la phrase. Quelle est la figure du style exprimé dans cet énoncé tiré du dernier paragraphe? Alors, la figure du style exprimé dans cet énoncé tiré du dernier paragraphe, c'est une comparaison, c'est une métaphore, c'est une répétition, c'est une antithèse. Alors, à votre avis, c'est la figure de style exprimé ici. Alors, déjà, élargina, je pleurais. Je pleurais. Je pleurais. شنو كنلقى عندي هنايا واحد la répétition. Alors déjà je vais choisir la figure il y a une répétition. Retenez la bonne réponse et justifiez-la par un mot ou une expression tirée. Voilà, اللي قلنا هي je pleurais. هذه هي اللي خلتنا نهضروا عليها اللي هو je pleurais et aussi je pleurais. فهمنا؟ D'accord. Alors relevez dans le texte 4 mots ou bien expressions de mots ou bien groupe de mots appartenant au champ lexical des sentiments. Alors باش غادي نخدموا على هاد فوالا غادي نرجعوا لهاد لا كيستيون ونشوفوا شنو هما. غادي نلقاوهم بزاف ديال لي مو من بيناتهم شحال بغاوهم هكا 4 هما راه قلنا ici plusieurs مو بحالاش بحال الا لقينا tout en pleurs بحال الا لقينا عاوتاني عندنا الا مشينا غادي نلقاو واحد لو مو اخر اللي هو سو لامونتي كلهم هادو عندنا فيهم السونتيمون. عندنا لو مالور عندنا سيت دولور شحال وصلنا دابا. عندنا aussi d'autres mots بحالاش قلنا se met à pleurer bruyamment. alors كاع الحاجة اللي فيها pleurer pleure alors se met à pleurer bruyamment, d'accord, etc. شحال وصلنا 1 2 3 4 5 tout ému, tout ému, d'accord, etc. Alors 8, décrivons la récréation des femmes, ou bien décrivons la réaction des femmes. Les énoncés soulignés dans le texte se rapportent au registre littéraire, réaliste et tragique, pathétique et comique, tragique et fantastique. Alors, à votre avis, شنو le champ, bien le registre littéraire les غادي نلقاو من هنايا. Alors déjà, réaliste là, tragique et fantastique là. Alors déjà là, comique. Alors déjà le pathétique et comique. Alors passons à la question numéro 9. Réponse par oui. Oui, alors très touché par la disparition de sa fille Zineb, Rahma se met à crier, à se donner des gifles sonores sur les joues. Alors son comportement vous semble-t-il convenable? Justifiez votre réponse en une phrase ou bien deux. Alors le comportement اللي دارت هنايا رحمة يعني après la disparition de sa fille Zineb واش تيبان لك نتا مناسب؟ ايه لا. alors déjà هنا باش نعرفوا هاد البوان اللي كيكون عندي هنايا راه كتمشي ليا فيه 0.25
ربع نقطة كتمشي ليا في وي أو نو، وكتمشي ليا 0.75 في لا جوستيفيكاسيون، يعني هنايا كيبقى على حساب لو بوين دو فيو ديالك نتايا كيفاش داير. Question numéro 10. Contrairement à toutes les personnes présentes, يعني العكس ديال كاع لي بيرسون اللي عندنا هنايا، لو ناراتور بيرسوناج سامبل بلوتو كونطون، يعني هاد لو ناراتور اللي هو سيدي محمد بوحدو اللي كان فرحان et se réjouissait alors de la disparition de Zénib. كان فرحان بلا disparition de Zénib. êtes-vous d'accord avec sa réaction؟ واش انت متفق مع هاد لا رياكسيون، مع ردة الفعل ديال لو ناراتور بيرسوناج؟ alors déjà الا قلنا غير وي او نو راه غادي تكون ناخدو 0.25، لا جوستيفيكاسيون حتى هي غادي تكون على 0.75. الوغ هنايا لي ريبونس غادي يختلفوا سولون ليليف وكيفاش غادي يشوف لوبينيون ديالو. Et comme ça on a fini les questions et merci pour votre attention.